Hopi tempo caba bikersnan semper ta dun mee cu e bunita accion aki. Pa 2 aña awor aki nos ta haciendo un collectiedag completamente pa bikers y asina nos ta organisa un dia. Y tur aña nos ta purba haci un tiki mas otro pa e bira mas entusiasma pa otro aña nan keda bin cu mesun gana cu nan ta bin tur aña. Cada grupo di bikers duna nan miembronan, dus nan voluntarionan, cantidad, anto ora nos ta parti nan over di e rotondenan mas bishita, pasobra awor nos we nos aim, nos doel ta pa nos colecta lo mas posibel ariba e dia aki. Dus tur rotondenan cu ta bon bishita, rotonde di Santa Cruz, Tanki Flip, Tanki Leendert, Ponton, Imelda Kleuterschool, ta lugarnan cu semper tin hopi trafico, dus einan nos ta pone nan para. E luna di april cu mei, ta luna cu nos ta colecta riba caya. Ta un poco slow si den e siman, paso ta tin hopi otro actividad, ta tin recibimento, ta tin moederdag den luna di mei. Comunidad di Aruba, si bo ta wak nan riba caya, paso nan ta bezig ta colecta pa Kankerfonds. Yuda awe, pa mañan nos no sa ken ta den necesidad cu nos por yuda back. E cancer no ta, e cantidad no ta bahando, pero e ta subi dia pa dia. Den tur cas mi ta kere famianan ta con ta bezig ta wak un of otro miembro di famia ta hayando cancer. Kiko necesidadnan ta? Necesidadnan ta, por ehempel, ora un famia, un mama, ta haya un borstkanker, Wilhelmina Kankerfonds t'ey pa yuda, den sentido cu despues di e operacion, nos ta yuda tambe cu un protese, den fase di terminal, nos ta yuda pa na cas, pa bo tin un verpleegster profesional pa yuda atende full na bo terminal. Tambe di vervoer. Hendenan cu no tin vervoer pa bay na tratamento na oncologia, na radioterapia, nos ta yuda. Asina ta yama nos, ser miembro di nos y nos ta yuda den tur necesidad ora bo ta den e enfermedad aki.